Ils ont cru jeter la honte comme une pierre dans l'eau noire. Mais certaines eaux ne boivent rien. Elles gardent, elles rendent, et ce qu'elles rendent porte toujours le visage de celui qui a frappé. Ils sculptaient des potences avec la langue des autres, des cathédrales de crachats, des prières de vautours. Chaque rire était un clou planté dans la lumière, chaque mot une bête lâchée dans la poussière. Ils voulaient dévêtir les âmes devant la foule, arracher les masques, faire danser les dépouilles. Mais la honte est une encre qui remonte au doigt, elle signe le bourreau avant de toucher sa proie. Ils ont semé du sel dans des jardins qui saignaient, persuadés que la ruine allait les couronner. Mais la terre a mémoire, la boue a des archives, et les pierres lancées reviennent avec des griffes. Tout revient, non comme un hasard mais comme une dette ancienne. Tout revient, le venin retrouve toujours la bouche qui le saigne. Il voulait faire tomber des noms dans l'abîme, et l'abîme c'est lire l'adresse des victimes. Ils riaient debout sur des tombeaux inventés, puis le sol a reconnu leur pas. Quel courage y a-t-il dans ce théâtre de cendres, à frapper des silhouettes pour se croire immense, à nourrir son néant avec des humiliations, comme un roi famélique mangeant sa propre couronne. Ils appellent sa justice quand le cœur sent le soufre, ils appellent sa vérité quand la bile les étouffe. Mais la vérité ne hurle pas pour faire spectacle, elle marche pieds nus et son silence fracasse. Leur parole est un chien maigre qui mord son maître, un miroir sans teint devenu fenêtre. Ils visaient l'autre, ils dessinaient leur propre chute, chaque insulte était une corde, chaque rire une minute. Et puis ça parle de culottes, de string, de peau froissée, comme si le monde entier devait sentir leur drap tassé. Ça ricane sous la ceinture avec des airs de prophète, mais ça transpire le manque derrière chaque pirouette. Vous êtes tous en chaleur dans vos cages numériques, à confondre désir, bassesse et panique. Sortez dehors, ouvrez les fenêtres de vos crânes, aérez vos pulsions avant qu'elles ne deviennent vos flammes. Allez marcher sous le ciel, laissez respirer la bête, le vent fera peut-être mieux que vos phrases malhonnêtes. Car à force de parler de chair comme on crache un secret, vous finissez plus nus que ce que vous vouliez juger. Lisez, bâtissez, apprenez le poids d'une étoile, le nom des vents, la patience des arbres. Inventez autre chose que des ruines, élevez des phrases qui ne sentent pas la fosse. Donnez à votre âme autre chose à manger que les restes froids d'un visage humilié. Car l'âme qui ne crée plus devient tribunal, elle condamne le monde pour oublier son mal. Elle cherche un coupable à jeter dans la nuit, mais c'est son propre reflet qu'elle traîne au supplice. Ils croyaient salir l'autre, ils ont baptisé leur honte. Ils croyaient juger, ils ont ouvert leur compte. La foule qu'ils appelaient pour voir tomber quelqu'un a fini par regarder la tache sur leurs mains. Et là, plus de masques, plus de grands rôles, plus de trône en carton au bord du contrôle. Juste le bruit sec du retour dans la chair, la flèche reconnaissant enfin son archer. Tout revient, la poussière c'est le nom de celui qui allève. Tout revient, même le rire devient preuve quand le miroir s'achève. Ils voulaient humilier pour gagner de la hauteur, mais on ne monte jamais sur l'âme d'un frère. On s'y enfonce lentement, magnifiquement, comme une pierre persuadée d'être une aile. Alors riez encore, crachez encore, parlez encore de culottes, de string, de chair et de fièvre, comme si vos obsessions avaient la noblesse d'un livre. Mais le monde est un vieux livre, il n'oublie pas l'encre. Et tôt ou tard, chaque bouche relit ce qu'elle a voulu faire avaler aux autres.